Dzisiaj spotkaliśmy się no jest dzisiaj takie wyjątkowe wydarzenie, ponieważ wyleczyliśmy Bielika, który był bardzo ciężko zatruty. Przebywał u nas w ośrodku około 1,5 miesiąca i dzisiaj nadszedł ten szczególny dzień, że wypuścimy go i przywrócimy go naturze. Przy tej okazji chciałabym podziękować przede wszystkim całej ekipie Ostoi. Halo! Całej ekipie Ostoi bym chciała podziękować za włożenie trudu i wielkiego zaangażowania, codziennej opieki nad tym ptakiem i wierzcie mi, że bezpośredni kontakt z tym zwierzęciem przysparzał nam bardzo wiele emocji i znaczy no, do leczenia każdego zwierzęcia wkładamy bardzo dużo energii, ale jednak to jest nasz godłowy ptak i no, to było dla nas szczególne wyzwanie i szczególne wzruszenie w niektórych momentach. Również chciałabym podziękować Orlen dla Orłów, Panie Piotrze, dziękujemy bardzo, bo to całe finansowanie właśnie leczenia naszego Bielika pochodziło z tych środków. No jak zwykle WFOŚ, który nas wspiera, zawsze jest przy nas, nasz gdański. Dziękuję przede wszystkim nadleśnictwom, bo nadleśnictwa też nas wspierają. No i pana wójta Parchowa. Również miło mi powitać przy tej okazji, bo wiem, że też bardzo mocno był pan zaangażowany w pierwszej fazie leczenia Bielika. No myślę, że Leszek będzie tą osobą, która wypuści naszą Halinę, bo to jest Halina. Tak, to jest Halina i tak, mamy Halinkę i będziemy wypuszczać naszą Halinę. Halina, odwróć się. Aparaty są zapełnione.